Чӑваш Енре йывӑр тиевлӗ машинсене виҫмелли автоматизациллӗ тӗрӗслев пункчӗ ӗҫлесе кайрӗ. Вӑл Сӑр ҫулӗ ҫинче Муркаш районӗнчи Нискасси ялӗ ҫывӑхӗнче вырнаҫнӑ. Йӗпе-сапа вӑхӑтӗнче ҫулсене ванса пӗтесрен сыхлас тӗллевпе республикӑра ятарлӑ проект пурнӑҫланать. Ку тӗрӗслев пунктне шӑпах унпа килӗшӳллӗн хута янӑ. Ҫулсене аталантарма ҫитес пилӗк ҫулта Чӑваш Енре 295 миллион ҫурӑ тенкӗ пӑхса хунӑ. 2024 ҫулччен Чӑваш Республикинче регион тата муниципалитетсем хушшинче пӗтӗмӗшле усӑ куракан автомобиль ҫулӗсем ҫинче ҫакнашкал автоматизациленӗ тӗрӗслев пункчӗсем тата тӑватӑ пункт ӗҫлесе каймалла. Ҫакна тума тата пурнӑҫа кӗртме пире хӑрушсӑрлӑх тата пахаланӑ ҫулсен наци проекчӗ пулӑшмалла. Вырӑсла каласассӑн, национальный проект безопасной качественной автомобильной дороги темелле. Ҫак наци проектне пурнӑҫланӑ шайра пурӗ ултӑ автоматизациленӗ тӗрӗслев пункчӗ йӗркеленӗ. Каласа хӑварас килет, ҫак автоматизациленӗ тӗрӗслев пункчӗсем республикӑри автомобиль ҫулӗсене йывӑр тиевлӗ машинӑсем аркатасран упраса хӑварма май параҫҫӗ. Мӗншӗн тесен паянхи кун йывӑр машинӑсем ытлашши тиевпе пысӑк нагрузкӑсемпе ҫӳреҫҫӗ. Малашне ҫак виҫене пӑсакан штраф тӳлемелле пулӗ, Штраф укҫи Чӑваш Республикинчи ҫул-йӗр фондне кайӗ. Тӗрӗслев пункчӗ машинсен йывӑрӑшне, тӑршшӗпе сарлакӑшне, тӗнел ҫине мӗн чухлӗ виҫе лекнине кӑтартать. Ҫакӑншӑн харӑсах темиҫе датчик яваплӑ. Унсӑр пуҫне видеокамерӑсем транспорт хӑвӑртлӑхне виҫеҫҫӗ. Пӗтӗм информаци вара электронлӑ табло ҫине тухать. Пункт виҫӗ уйӑх тӗрӗслев йӗркипе ун хыҫҫӑн тулли хӑватпа ӗҫлесе кайӗ. Ку вӑл республикӑри ҫакнашкал иккӗмӗш пост. Аса илтеретпӗр, иртнӗ ҫул вӗҫӗнче пӗрремӗшне Улатӑр районӗнче хута янӑ.